Vuomogusi. Biamono kigimo mwanchu murigelia kwa televisioni ya Ndizi TV emarobengia ekarondoche chire chideka emirongo ene iguru ichize seto echimarogoba yabono mhaga yoko nyororo boti uruo kuru asimo sukitubi county ya Nyamira nere job mangi kubwatekana na kimirubiria ndete kobekwa se county ya Nyamira ngogole serikali ya Kenya ko nekiabuna barwanirie enganirie yogo sarabana chinyaruka bono twakurira yo nigotete gosoa sensemo ya kabere yo murubirio gweke umbu na gotebia kigima bulitangani mugeni one oikira si studio emaroba ya bono na nigi aligane kigima rito kwarira mange kubwatekana ningane twateba ya 16 days of activism against gender based violence mugeni one niga kwa Henry Okari Omweri igaromenya kirogo sekiombikia Amnesty International orosagia rwa kise borobono na berigo chinga kiecho gate petroniro kubikire igaria ogosoa YouTube osogosoa YouTube na bokonyora link akobikire ingia kigima na yono omusani no musani orionde ao yonde igo news aliase YouTube niko tokotoka buna Ndizi TV News on the YouTube garia no bokonyora Ndizi TV nyo twabikire link na bogo on the Facebook niko tonyora buna Ndizi TV News Digital Facebook niko tokotoka buna Ndizi TV News Digital na bogo genda garia se ndizitv.net ine website yeto otonyora rochi semeronge bere na nye onye ko bwate gosomusani okabwate Star Times iko tonyora channel 95 onye ko bwate Go TV tebi musani obono atonyora channel 824 iri bonanya gutoligeria byakima byamono omwantu murigeria warabono ni gondete kwera kideka chinke mwarigani omogeni one magaroba ya bono ekero togosoa asumurubirio obweke umbu ime kigima tosane mkoro to na etu akwariganiri akwariganiri piamono na kyote biande kabisa piamono biande timbo atiande na inchi yes nyona tebiri umwanchu murigire na motebiri na nkochori ando bia waikiraniri nachire piamono bono nabatebiri da gotatigarinde na bura nyore na engineer una ndiko pronounce iri tari yawe irengi yake ko bwonjira ngo kwana taibo batebi nge kamera one ereria batebi na kyokurukwa na endinga ikorukuru imagaro yabona omoralia na bategeri ba mintuna baligeri be TV and Ndizi TV iri tari yanenkuru kwa Henry Okari Omweri seito yere birungo nigonde chairman Amnesty International asoro sagia wagusi totenete bosongo na Nyamira chonsiramu asemere mane igonde omorokia bwa mutukamangi lakini bono kuwa mono igonde Esekisi University ngosomia se department iko gender and development asitoko kora amangana yogukwana na kurigereria ngakia bantu baito bara guchinguru cyo gutenena na komenya buya na kubwa manar kurigereria abantu baito mbawunereri gukende bamanye rights yabo intubuna Amnesty International ekitoko korama no kurigereria kero muntu manyire right yae na inde oyet teberete basa gusaligo nonde egere kero kwamenyerera haki yao right yao muntu ndataje tacha na bali bagutacha twabakani amba basa gutacha baira buchime kabisa tali mono konyora bantu basacha bagutaka kurwanira mangana usiyo boene usichisigi chige nkapi tumni nikiagere tugatwara interest wete bitebi ande hapo skombolia ngendo kiagere tenga twara interest go segata ko bomorani kiagerete ukataka kurwanirira obwaene gukora chisegi chinga igende kikero gokina igigi afwa kwa affected ya any person usinigende kwa roche igwa affect umuntu ranganaye ikagero gutwara interest yuguchaka ko soa asamangana yukurwanirira amangana yugutwara chisegi asichinka amangana yo kurwanirira chisegi na haki cy'abantu igona chirigereti aso guchirra mono asa abantu bari abataka ngenda so muntu yamu bari bayibere michimetaka
na nkanyora nk'abantu bari barabataka n'abangina bari barababoraka n'abana bari batari kwinyara emichiyo ebintu nonyene bibatakire koego bigo bikonyenyeka igo byerwe kando singenje iyo nkanyora nka na soire eraini eyo na inde karongo konye muntu nintanyora kende kurwaro gicha konye kenenda igubuya ujinora ko umorembone no kugani pano kanne biamono kigima kwani korega siese miakirenga litangani otarata ko sono na sekiombe kyo Amnesty International miakirenga konyo kwanye kolire fuikobona ega siena nye kolire kurwaso mwaka chirubu umwaka 2014 yes ekarutu wachagete kokora na chi media stations tugakora na GPFRC ya Nairobi itenireta mangana gender based violence twakorire mangana egase myaka bono kuru 2014 wikabona ngorengera ngo cyera ko myaka ange komirigire cyara na mwaka ugochega twasoire 2024 yani mutinyo amore busyo twasoire 2024 byo muno kwigima gwikira boniga turatigire linko asoro kongorwa busi amangana ngayaberete ngayibirengo biberete ebibya amangana gender based violence ngayiberete gwikira boniga ekero kurigiria kinamba cyito ase county ya Kisii ase county ya Nyamira ngayitoberete boniga murali kinamba cyito buna gusiyikire kimbe kimbe mono pagotari gutaka goteba buna bona samangana yo gusara abana kinyaruka igotori namba etobwate 89% Kenya ngimani 89%. Ekero gotema 89% ibirengo bya 89% iyo erembe kabisa. Okay. Kenya intu tutangane Kenya. Inense mu gusara abana banyaruka. Yes. Amangana yo kuriria banda amangana maremo. No gusi no tutangane. Kuriria banda maremo. Amangana yo gusamba abangina bagotura bagaka umuyeta bagaka bagotura bangina bagotura bako babaroki. Bantu bari myaka ya meke bariko babaroki. Tingo bamoroki munandiga. Ya tokoba. Aya turi ko baraki. Abatege myaka ko bere menge. Gwikota ke gusambwa na omugako yo gusumungu yo no moroki. Na mono bago sambu bari abataka. Tari bari benyarete amangana naroro akurukwa ogutaira abana kinyaruka eskuru esingencho okurigeri gukwa mwanya bwaba umugusi nguringa enyaruka ekobera mukia ngosokere gende bwa yasao bona abantu mono bare barigereri abantu baguru skuru mono nabamura Mbiamano kigima tikatura kwanera esingani singi kwika kunye kwana litangani nagotomere link naye navugurigiri yabwo intwika gukwana igoro ya mangana iyo mwana umunyaruka ekera orabatu na ruwa embeo ruhagenda rende gucyase umwana inchi okikonya kurigirya ntagete tukwanere asu mwana umunyaruka kurigirya soroko nkorwa gusi ekegara ngote babale na squeeze bandombe gotera na mate baranga muna dikare bagaterire na kimokora mwamanye nebinte binkogendera bire ase kinyomba cyeito gusi ekegara togote ne baro point ne nyombe eria no mwana umunyaruka gasarire na kimokora mwamanye nchakire yes wiki yega umungena naronde betikurunya mache osere tigo agatiga abana ba kinyaruka yo myaka 12 agaseri gwakabatigo iganga krete simyagande ngabana bane basarirwe ajuna mangana abete igoro wiki chinga kiezi chemeyiga emeyegeye abantu baito bakorire amangana yo kurusia okwaruka kuri abana bari kwaruka baberanka bare kusarwa kinyaruka rero bayirire nyagitari igoko umwana ururere guguzi Nairobi ukiri gukwania abantu ngina koro isabu abantu rero bamuire bagobeka cyanga kwakane cyanga cyekanisa bavegete ani nabana babwate babware so bachenjiri enjira bara gokora lakini abana baito abakinyaruka bagenderete gusarwa wikaboniga tuligiringe penalty andi ake bona mno yongo tebeti mu abwatirie mu ikirire bantu babiri batatu abo bare magega yinganeye abana banyaruka gusarwa ngitambukiro kimokoira na inde kermo irire penalty nere amangana naro umuralia kuwa munari gusi yebindo kubisererwa abantu umuntu nonyana mangana karabwatiranga bunayo umwana we yo mwali yo na bakucyabiswe umuntu oyo igangino umwana igayigeta gatebanga bo gingo kikubwatia mangana y'abana basarirwa mbaja kunganjirangira ne sababu abana nabwate batatu bona arutinga gakoteba bakubwatu abanda aba bakubwatu tari kuja kwera na mucyuyo bono ebinte binge biri gusiyamo no nesinginjo naende tubwate culture culture yo mugusi no kobisa mangana yo gotatebe ibintu bikoba
no namang'ana y'abagambi bari batakire kuri n'amachiko yes sababu mwana nawe nyagete takwaruka mugambi atamanyete bagambi bari gukora amang'ana ayo akira mugambi nabwate abantu banyumba 10 nabwate abatureti nabwate mukonyi bw'umugambi abo bamahita activities yukokolekana rai within Kenyoro igo wikamanya okay byamuno kigima ekero mwamanyire bono mnabagambi abana abanyakenyoro gose mbai gukora anything what do you do na umugotikira abugo na mbai gukora imirimo gose ngumirira muri gitambukiro bono nakikiagerere twasoira mang'ana media sababu twamanyire kero gosoa media muntu tari kunyara kubisa okay amang'ana na kitutagete gwake gituria kinene goteya abantu baitunga mwana nyaruka tasarwa nekera gusarwa totebiwe togotebiwa abagambi abaiga bagokora amang'ana yaiga na batuko babwati okay asense mu yabanyaruka turakwanira mono ikere inere gasi egokorekana bono emijige ya December boniga mwanyo lirenga abana bari bakore iruboigo inu ande yake munikiombe kya Amnesty International inkimogo korera abana abo nko bamure gubaire barasigite bahaigwo basemya gete ikigera ande yake psychologically ngo batocha kire go singoba kuba yakire senkere talingia mubwate mikakati mubegete mokwene kina abana bakoliruga ande yake igende gyakire birengerarime nakitogo kora tobekense mutuba kwanire none kero bachukore ne skuru etokanga mbale byake bantu bande mbale mukubwatira namuna partners gokora mu rubiri ngo mno yo buko bakwanira abana bayiga bakuirwa bagusarwa nigoto ndori gukora mirimo yanzu tweka ndigoto ko kore mirimo yana abantu bana gukora na groupe ko kwesembete nene no muswati ko business ntubwate groupe ndeko ko siko mwetene no muswati ndeko ko Stella Achoki ntubwate abantu bakora kwa babongaki turabanta abange bakubwaterana amang'anaya bono egento tokora kire groupe nebwate mbali bali bago chake rescue center muswati ndeko kuliri animaro na chakete rescue center yarenga suneka abarende county government n'abanda babare sesakai mbatagiti binde bibe egakogera ebinde byekarobugere tokoru abantu basiasa mbaho boyete ko kutakira chikura so togo partner n'abantu bande bare bakora psychosocial support abande bare babwate batokubeka babwate rescue abande bare tubwate bare inse ground kuligereri ingekega enderete twabekira wana binde byasoire paka ngo gandira tuakora basemye esinyagitari so abana bagakara basaliru twamanyire esingi jogo zaruka abande bagotwara balu self esteem abande batwara trauma abande batiga ko gende school amangana amange ono nabo tukuboterana nebyombe binge koranga abana baiga bakonyiru egere mbasira mbio sana bono libaka mucho kuikera kerengane ya sarikire seseme ya bana banyaruka nonde turakwenda mono merubinire mubegete mono chingaki abana balisiko iruka abana bo banyaruka mubegete merubiriende kwenekia totebe ko rites of passage yani jambo mbadala barakore kubua amangana yugo sarwa yani mo arresti problem ye before koreki koreke mubegete merubiriyo muralia abantu bakwaruka bakwabusara abana nyaruka gusibere ibisako bisinini ibisako binde mbibwata abana nyaruka nende basomire mono bakachi bare professor tibayitirimo yo mbayitiri bwembe bono gusi ntwa cyagete umwaka 2019 tukarangira umuntu uri ko rina jebi kilimo tukabwatana no umuntu urenge fast lady ngakiyo tukabwatana no muswati ko kulili animaro tukakora alternative right of passage tukatwara abana ali school ya musocho tukabero abana orochi kwikibere bakatebiku ninki koruo bwana ko monto manene good tukaruoro tukaja tukaswai group ende ito tukachakana ende muswati ko kwa Stella Osikom Achoki wiki yairete actually igor on Friday nabwate alternative right of passage abana babekire kambi limarani Ragongo ntwalengo
abana bakagenda ororo bakabekwe kambi bakegerigu bagatera bagatebe kubuna barabaya bagatebe kubuna eribuya gotigonde tabana chaunde taba gosera bakine buna bare egere kabacha ko babangina bare buya no nyene ngake bakonyora abana batabwatia mangana yo konyorera abana likere buna abantu bande banyo bachandikira gusi bisa kubinde bitai konyora mangana ayo. Okay. Mbiamo no kigima tikango tosiko kurese ngani yo ya girls circumcision iko tonye chakira bwango ekero robot rero twabwate special feature nigo yali ukwanira igoro ya mangana ayukurwania mangana yugo sara bana banyaruka mbiamo no kigima gwatebire gender based violence is broad ekintu twara kwanire girls circumcision er twa kwanire ande yake so wange se bindi biri kwa mention yali na banning of soko samba witches ogo kagerwa ndokwateba igoro yogurwana amarimo how broad ere kerogoteba gender based violence how broad ere kana discussing nga yirwete mbake gaika ebintu mbiro ranyo tokulira liga kira ndiko bikokorekana ndokumanya neyo na mangana yo gisegi chigenka Muralia mbiabono asokumulira swali nambe ya moni ntaketa abantu bamanyenga gender based violence temine tyo kurwani kinyaruka nabangi nabuka gender based violence no kurwani umusacha guso mukungu guso ko mukorera bobe singe njaro mukungu okay guso ko korera umusacha bobe singe njaro umusacha iko tubwate kingenjo kinyinge chobunereri bw'abantu singe njo bayibole twa basacha gusaba kungu okay nabakonyora umuntu kabwata abana baye nyumba ekero abana bagukiniwa riba ari gukiniwa umurogo gikorera tabe gukorera buno mukungu onyaruka gekorera yatabe kubebinjuga igotekerera abana bagakorerwa socialization bagakinirwa bamayete ngenyaruka etakirera umumurata kirabo mube okurwanya abantu now amangana akorokwa violence gender based violence igacha create kuri nabantu cyabo buna hakiyendagera umwana gutakwana nyomba go kikote yumuntu ogukwa no mwiburi umwogerero mwakerekere abagaka kuyera amache kururi ko macha gotokota abana korra bayiburi na kwibisa gutategerero batabwati muntu bagote ntubwata abantu bari meremo umuntu ogochore meremo buna bono oregasia chisinge njoro musacha chi outing chonspi otomo muswati singe njonga no muswati atagetato gose chiri chikogenda chibesa chiko chikogambwa gose kugore ibintu nonye bakachikanisa riripa chisinge kuchikokoro yebintu abantu bagotomuna abagaka nganda akabangina mbacha gotebo bobisi buna abantu bakoragera ntubwata mangana yo violence ya siasa kera chi campaign kera bangina bagotina kubeka batakiriko yegwe bagakuru nyomba batakiriko tena campaign bakwane ntubwate violence ya kiuchumi omuntu mungena tanjeri osimeka chingeni tagochia mugakatara manyinga yagochia chiko kibese kera chikuri gwetu ndubali ariko se cyakire kwanyora no mugakotanga inari abangina bagotora nabana oyogochi chikori chibese no mugaka kwanyora ase chinkana indi ase chingatore ebinyoro omugambi igata getaba gaka bakwane boka ebarasa bangina mbari goteba bono bangina bana barubumba uribaga litukuri na baro batebe eze barorire bintu bire buna babitakete bikore bire bono ubunireri no nechisegi tari nyomboka kire chisegi kire kirasi chisukuru abarimu abana kucyasa buri babo oborebi abantu b'ikipikipiki kurwanirwa abarayi kubanga abantu b'ikipikipiki banga misubine town yahiga abantu b'ikipikipiki kurwanya abatecha bono baswat abana be university babwata obwamatego goitaba kinyaruka ko bangenta namangana mange igere violence igere enyinge mono tosakunyegemba turagambe bakabukimambi bono tutebe turatira bono ase family setup tuchire inka totebe ninka bono toleigo mugaka orwaniwe kuse abana bamurana borobu violence nera ngukwanira mura mangana yabamura mahete chinga kinjiri cye ikomwano mo nyaroka kai guchinga ki akaigwa attention enyinge sana akairwe school mbakiga ikase getana ndoga chakoranga abasaye babero boke bago bakora chi school barabwo totebe baswa boda usibachi kulisi chombe sigisi gose bo masaime ngukwanira mure amangana yabamura asikombe keno no bwenda ko guchira iti chabo ese tu ekere bono etwara goteba cultural empowerment twakorire paka twibire nk'abamuramba rororo right abasacha bara bangi sana bakanda misire
violence yerororo nyomba akuri n'ubukima atari gukwana atatume mwana abana bamura bakirera bono bakare kunywa kinyasore singinjo na ateba mu uri tajya kumutegerera abana bamura bakire ese cinka bono singinjo bara abamura agiye ko kinyinge cyagire school bagina bare university abanga bono kwanya ro mu muri rusiri moyo egendo ndama edinkeringa ingogo cya kunyoma abana bakinyaruka oya bamura bonse batikiro so twachakira nainde ekeombe kende tutagete bono wa address rights cyabana bamura yo muswati neyo mungina umumura no musike bonzi bagwata rights kirengene nende tutagete ci opportunity kara kigotoka onye no mwana okuyirwe abana bagurwe school onye bayita bonzi bayirwe school onye babwate abokongo batagere ko bakwanira bonzi buna abana tutari ko kwagwa upo no yo no ruyo bya muno mwancho muri gari yakwe gure bono no litwaterekire kigima ingana tuandere tugukwana ngo swatore kabisa mirubiri babikira sama tuko 15 nomo ayo yokurwania mangana yicisegi echigenka na boygo na mangana nde amange bya muno kigima mwancho muri gari ni ngendere ko ligari gaiga kigima nari gaiguri kire agote abanga omoiseke tabwenere tigo sarwa tima itirie tari aye na kiakurukwa tondigretirie tari yao igo wante biri na moiseke tabwenere tigo sarwa kurende tondigretirie tari yao tikangendere kurigeria nare gaigo kurukwa Charles Luanga Ogato kurwa Kenguso Salams Club ni kondani ya show with my wife Jacqueline Kwamboka biamono kigima ase ogo teba ayo naro kurukwa na Victor Omondo watching live from Nairobi West tuko pamoja hadi tamati na wakilisha show from Nairobi West biamono kigima uyakurukwa Victor Omondo mwachumuriria na igendra kondigere SMS yao wetra se namba tra akobekeri gorogabo ase sim yao elio kigima bono togendrere korana ninki itochia egokwana emarogoba yabono biamono kigima omwancho muriria nigo bono twaterekire bya kigima elio kwanekia buna enganeye mbiyere bya kigima asante sana bono tukatuirane togendere gukwana ngokwana igoro yugo sambwa kwa barogi asorgonkorwa gusi enganeye haurampantiere na inde mkese singa nana ki mwanyorire andonsi asemule ugo sambu kwa bagakana bangina bagotu negendo kimanyire kenyingi mabaka ezengima ngagusiya abantu gusamba bari no manyetenga kinde mbasambita abantu basambira abantu mara nyingi abantu mbasambe tubonchari abange mangana yo gotebukana ko oboroki abantu basambiru asa nyinge azo gotebekana nga barabaroki egento tokobori bono buna abarwaniriri ba hakiya mwanya abantu neringa ngakya barogi aba bako babagaka bagotuka nabangina bagotu nambeyemo namba ya kabiri nakie bako babanda batakabuka ngakimuntu onde mungina onde ole tachiri bana bakiete skuru bya ngakira tanya ko ba morogirinde asambwe so totebanga talimangana ukageru kunkororo sababu muntu tayo nyako totebingo morogyo nakia korokana nga yisobe kare talimangana onya barogyo baroro ningi batari koiru koti ningi ibarase tari kokoreru oborogyo bugambwe so onyoranga abantu bande abana bande batigire koba chintakana abantu bande batigire batokire bangire rejami buna bayibuli babo mbasambe tosinge barabaro bono asinge eyo violence mono eregusi etali nsikinde kya Kenya so singe toregusi ukatobolinga bantu bamintu ngakitogo samba abangina bagotire nabaka bagotire na inde barabataka tutako baribaga nyasawo gocha acha ko banachiri kinonye ba bwe komanyene bono ibi kisbune nakimoko bikera maite buratoke morale mubwate ande ake bantu bande ikigara nabuturaganye tokanyinga nabanyanyimbo tokanyerete boka bache ko twara tikesesi ikirinde tubimanye inumwe kabanyene ikigara nabi bindi biratakerunse guciana boko igo mondogete abande ko akubare bisumari bako mutwe tairasi bagosamba abantu bande batakiruntsari nakimo gukora mwamanyana amangana yangu koreka nari kenyero imeke kima ekiagera kitambo ande yake aikera abanyanyimbo aho bagata n'umuntu gose gatoge tasigete gakwete bosaigo inwa abanyene mubwate systems cyoga cyo kumanya nakimo begete nsari network kimubwate yo kumanya amangana aya ekiagera gotebekanere chisemo cyalamu Mombasa binde bimbirororo nabo igo chisemo cyo gusi
network eno nakire tobwate chinjera buya isato chiko to gotumia kumanya mangana yibnare namba yemo intwe twakore training na twa collaborate na chinyomba cyo batangasa chichons abatangasa chimos twa training na varabo namba ya kabere ntubwata abantu bago koremere mu nechikoti bale tubwate bale ese bigambiro bale ebinyoro ono kara mangana ayo akire nabo toko yanyora namba ya gatatu into banyene ntubwate chinetwork chichisimi ase kerege ndoge koba ase lingana lya beire libe quarantine libe ni magombo libe ando sirira na libanya machi amangana ali bakasa ko banyango so police station bako paka mangana ibangekere so ngut nyora tra mangana yo okay mbia mukigima ande ake binambire mu abwatiri ebe ne bya bana bagusarwa ebe ne bya gusamba abantu kukagirwa ngana borogi binambire mu abwatire inwe konyora bya takirunse mu kabwatia mbaka mukarango bwene bwa kolekanide ebi nabantu baito ba human rights iko turabange bana nagotebya ikinangire kya abantu bamarani basambeta abantu byabwate twagakigwese gekerete ngire kya abana bamarani baruze tu mwana aruze tu amaisa n'abantu bandi amangana yuntwa twayabwate nende justice njako twaso mwana uyu amangana naro yo abana aba eita gosarwa gosigo gutakiruanse aba tobons bibale ese department y'abana ase county director madam Beatrice igotobwate chisimi cy'abantu bonse pitch of county aba children's officer so amangana nyana amangana usikarete amangana abana gwikatonya nkubwate tole gotoko genda kotini ntubwate chiloya chese ebyombe bito ntubwate paralicos abantu ba berwete ko kolemeremo chiloya chiko kolemeremo for free so ndo rigotika kende gotoko bebwati na ende ese kobetere tutumie media tutumia media ase kobetere to akege tuli twarangira to akege tuli ese kobetere togende police station tobero paka akia kore rumondo twagenda oro ese kobetere togende kotini so waziri maskini waziri wa maskini na goki gwe nomurobelio byamano kigima yenda kuligeria nalege goteba akurukwa mogoa ni mwapongeza kwa ushairi kabisa ine yakare agoda mogoa kurwa igorera inkonye ekiagera kisegi gisegi ekyo na kyo kyagalire nenyorire akon goika omongina ngainereire nga na tibongire omwana one ekina nkotikere emiaka ebere ochire buoye angao kwegulenga neyo niango somera buyo igwe agoteba kuru mogoa kurwa igorera inkonye ekiagera kisegi ekyo na kyo kyagerire nenyorire akon goika omukungu angainereire nga na tibongire omwana one ekina nigokere ko ekoti emiaka ebere omongino yo imokire ochire buoye angao ekina bono muneke kyoyo mogoha agoteba nga ande ake totebe kusinubulimo kusina mangana ye kawa ye chae mugaka kuliyo beka chibesa mongina amanye kungainerelinga ande ake onyikerepo okolire gendo na kimogo cha mwikera mangana ekigaro no boranya romuntu gakobekwa chingoli gozeka gusibwa busa na kimogo ikera mangana na inde na kimogo nyabwatia gwikira mwikere ire kerengas keberete umaralia ase bindo bikobe bingi ubo saidi mutakere ekero umuntu abekerera mangana tari mangana ngakyabekerere abanyagitari mba ngupima bari umwana uri uichurie PFRC form au munyagitari nguri kari nkyanyorete nainde ebinde bigano umuntu krabekerere ubu mayene ubu kwerusyo ekerere kemaene wekebe kemaene amangana yo mungano yo oyekogenda arona amangana y'abantu abanene ntunturi kwa address sababu ponsi n'abantu bari myaka 18 abantu bo katutagete ba to address y'amangana no kero umuntu anyore haki yaye umugako yimugwa anyore haki yaye umungano yo okobeka amangana onye okobeka yo burimo etoke
obumaene bwakonyere omugaka oyo otagete gokonya bitari binto bikongo abantu na bange zinginje bitene no amangana ari gusi umuntu agobekerwa amangana atari ekemaene lakini koti njiri kobunga maiso na matongo tegerera gurigeri bari ngokora bari butuki gochime byo muno bono engane ye ya maremo nari motive bagateba sumuntu bwegesungo asoro konkorwa gusi sana aba muraba mwabo barwanire abantu barwanire igoro ya maremo korengana naye nikinamba kiriande akomanyete go so kurigereria naki oroche kire asoro konkorwa gusi kubwatakana guse inu nakimwa soireime asamangana ya maremo ikiagara ya rede gisegi chinyinge asoro konkorwa gusi totebe no ne county ya Nyamira turachakira ronyo no mo kolegas mono murali to kolegas kusiengema okay ese chigwikibere chaitire na bwatiria mangana ya maremo monagudiri na umubora koyomo n'umungino ndenero mugakoya arengo umudio akaritaya ase asakorugekano umungino yo obwerigena digena Nyamira maiga iga mugakoya kwete 2019 2021 abantu bagacha babere bagoteba bambura bamwe mugakoya bari okay ekero aba assistant chief no mujibu bakokananga moko babura bamwabo sababu ntoba mahiti na mnyoka arweta igakachaka nyomwa sao bachire barigirio mo assistant county commissioner bamoiri chibe center manyani irenga ochiro batebire ne chinguru bakagenda bagato bolimo buka ne chinguru mo assistant chief tamaiti muture tamaiti mo chief tamaiti o aba Nyamira abaga bage kanona batebi umungino uyu mugakoya kita karwara akagenda Western bagacha mu mumuro bambura bamwabo polimo baetu 1963 gale bakabona bachire basoire chibesa chaeri bachire basoire mugondo ne chinguru batire kuko buri mu chibo ukana tamanyite amangana achita bachibo bakayego chifomu cyugo ichuri lease agreement sale agreement bono amangana yo agerire amangana yo buri mu gusi abera makongo gusi tingo manyonye bono land service ya chenjiri umuntu aragotoko green card eyo bwate nengao obole mu bakoni go paka para gatatu etauni ya gusiyo se kurigeri nyanchu eyo yetero boraiga abantu bagorira barimo okugora embeo amangana yoko abantu gusuka chimbebe na kurwanira chimbebe na gutaka kurwanira abantu namangana ari gusisinga cyo buri mu baro bakana abantu na abangi lakini abagusi babwata amangana yo bonere boro bonge gogokonyo na police na assistant chief office of the assistant chief office of the chief office of the yani iwango tebo bisi sababu to abantu abatai bonzi bali ba lakini bali ababe baunire iri abantu paka abantu bali kwa yana bono inumna Amnesty International ekero mwaikeire mwanyorire na ekine kegosenkurwe ensemo y'abanyanyimbo kya ikira segete ye muchando sore na no nensemo y'abanyanyimbo nere trakora obutukibuya nkimoje mwakora ikiagara bono bali batakeire onye n'umwana otibonkwa bali batakira okora obutuki nabo aferire ose batajireire ngane igose wamekanyagia natoka teberuga yende kwarire ose na mangana yoboremo investigation trakorubia na nkimogo cha mwakora inu nkonko ira muri getambukiro gusuguma obutuki bokorubia muralia ense ya chenjiri rero yes ya chenjiri singencho anya na mangana ya bana igoto pasikali mbali mono very important bantu very important aba obisaba abana n'abanyakitali kubwate report y'umunyakitali no mwabisaba abana abangana yuko kugenda kotini negasira rais tunafuata asa mangana ya amangana gose amarimo goseki ekerongo kwano ongo chaka kurusu mutuleti gozo mutuleti ngene mo assistant chief ngene mo chief assistant county commissioner deputy county commissioner ngende se commissioner ngende regional commissioner titoliko getika naende karutu ajakiri kubwati ntutura banyene twabwati na media okay mundo teyo rero nse abantu bayito tukabamanyenga abantu becinguru kokonye ibintu bibe boronge bona media onya abantu no mwegwe nganeye media bayikiro
na manyire nga nkoretera mangana aga igoko ya trans embe olio katokobeka bona singinjeyu bantu bane batagete bate ruse sembeo so okonyora alinka twanyorira bantu batagete gosieka bona bono amangana yuo ngendete kubwatia ese nanya ikiri igo nyatigete nga kanara yatika umuntu gojigonya tajeranze nembe oyoka okay ekerere bona bono maito mosi asio olekeroka omenyire myaka yabeire bona mbuoye tatagete kwa bantu bond tatagete kwa bantu gochire guchipitirie gasi rais yani amangana ya hali okay I've already shared the information with the county commander yes and tindigo tene nabo nainde nabango shamanga onyo yo gakwenda ngora usuki gitambo kiro oyo ndo sugumoyo togo nyora kurwa igandiro kora boronge ndobata national office okay asa abantu bali baganyete emirimo tobaye yes tobaye korogoro atake kuruma tore kurumata babata korogoro mutangira nego ntondo gotiga biya muno kabisa igashi mokora ningia elinde gukonya abantu baito ntokwana igoro ya amarua sebinyoro gweta ande akinara areteire abana muna abana bakigutibongwa nona abangina abagotu mangana inare binyoro gweta asingincho ya marua aretire kiseigi oboibi ne bintu binde pingebe ne factor ya meko gre binte ibibe taibo na ki muasore me kira naro bodia what can you advise the lady the husband has ran away from responsibilities taking pombe only and parents not able to solve their son problem ngana ya marua ngai how big is it aso contribute go changia amangana ya violence in the society moralia yes oisa konyora omonto konywa maru okoreta magoso igaga gotinga natindete nyabere natindete toisa kurigeria sa ebinyorwa amarua kwengwa bana ba mechiyo na binyore bimbargo chiskuru yes nubo kebago nubo ibi ni gobori igoro ndagete abantu baitu bamanyenga ebinyorombira chizenjira asingira aba chief na inda aba assistant chief na abasigari aba hospital OCS na abasigari bande chibinyorombira birebuna ense ya mata igaisa koteba south kisiense gweta esi chirori jimanyire particular mbwata bakara chicho namba chirori chirandi cruiser cha police chiko genda emechi chuya chibese cyamaru okay emechi yamarwa no abana bakobwatero bako tinda chirunze yes emechi yamaru no abangira bako tinda chirunze emechi yamaru no abantu batako chiskuru emechi yamaru no amagendera atarasko amaru nigale ebinyoro kete yes ebine yo support kuna abantu basiasa amaru obwengi wa maru wechanga echanga nere kuruzigwa sita ya irukericho okay ekokobura no support y'abanyanyimbo so bono esinginjo yatebekani mwego mu deputy president nate y'abantu basabongo anyamaru gagotoka buo igo ebintu mbebere otike gas goso amaru atoke buo rugorense yura rugoro burabu wabe amaru akoreke achakiruse tinkomanya gosese itatu tabwatiricho no commissioner gose tabwat county commander timaiti gose tabwat yabaraye baito bakorigere back banyorenga amaru aya agarire twatigarire maga asamatuko amange amaru akwengu gusi gagungwe binyorogete subrogation gete chi ward gete ne chi constituency gete ejine no gendoro abantu bakuru totebe buna bona senkuru seito subrogation ekoro kwa kibirchi no osomuchi abantu baroro abakogenda bazi kunywa maru nari bari seito bakonywa ngabo tayo barutayo pike jorugena to konyora sa maru okonyo we go tamboke mwabigirisi gienkongo to marutayo so asengenjeyo aba assistant chief na ba chief na ba abaraibe bali baroro na ubagerata maruaro na marubu na roro violence on speech political violence ikirangwante bya litanganina akertu aligereirie ngabarogi barabatakaboka banda bari barogi mbayo baratoka ekiagera bono akera maruaro laziness yachire abantu mbali kwenda mugondo nona kangoko karenga baonirie batakiri gutamirana nabarogi yagere basampanire igo ekero mwaikeire umuchando inuna Amnesty International kiombe kerene kigima kibwate chinsagia ao kibwate chingurukira ikere offices chinene mwanyorira mbarai osino mo konyubo mugambi
tari kubwatelia mangana amarua ayu agerire gisegi cyakire kinyinga asenka ayu agerire oboibi bwakire ayu agerire abana bagutimuhongwa na kimogusuguma mangana aya asensemo ya marubono na korete na twalire na ligirie media na mobilize media twachite na abantu bakoro kumuntu ngwana rali ukoro kwa magati obebo n'abarari bande tukagenda bakasoma CBD wa South Kisii agatutebya orangiria abantu baye na ubekire mikakati agatutebya ngo turangiria next togende media na human rights defenders atuchiko kubwatia mangana yo guitera maro sababu abantu ba reported kuronga abantu bako niamaru chirori cyagenda cya police ngaye bakajinamba cya police kiri kigogenda horo ngagenda nkamubori agato promise na cya turangeri togende akiko asogokora umusakeyo taraturangeria meaning again tugende ndagete gukora next no kubwiri county commander sababu nanje tagateba maina maruna roro na nengwengware lakini abana siasa n'aba assistant chief n'aba chief nabo batari ko support so the next move tutagete gukora no kurangeria media houses turangeria county commander totebe mu gasuguru ebinyura marware n'abantu batenere toro so ndibaire bigetambukiro okay tabatige gas sababu gas yo guterenia maru yasinyire batige merema abantu banda baho bakore bye gubali bakonyara yes biamano kigima Agnes Nyanchera watching live from Saudi Arabia biamano kigima Samuel Nyamari honorable Nyamari Samuel from Nyamataro Kisii following na Fred Nyandieka Musima biamano kigima Mr. Omweri IDBs by 2007-2008 election violence, mothers and girls were raped, infected, but very forgotten. How can it be addressed? Patron IDPs, Reverend Nemuel Momanyi. Iboli munerio. Kwa ligolo usingiro wale naende? Nalibwatire. Okay. Nakitura abakonye, abasubati, na abana abanyaruka. Abo babete bagutibongwa chinga kijiri cyamagega. Na kiya mangana yara abwatugwe. Moligeria na harega akuru kwa Patron IDPs ngatani mu maite na aramorera samangana maiya akuru kwa Reverend Nemuel Momanyi. Muraringo. Nambe yamo ne bati mbebe n'abantu mba umiete kero yichisegi. Nende abanda bange mbanyorete haki yabo. Yes. Repatimbe na botogende tuko bapole namba ya kabere amangana yuko okorigereria haki cy'abantu abayiga kocha eyowera betegende ko sababo abantu baruete kurwa aso regional barenge bakaba displaced naende bakacha are kurwa sabasigari kurwa sezi ibintu biri byabete so njanyarekana o justice yabebwatu namba ya gatatu abantu bagasoye bebona jibroka no nyamona igaro nyengusiye abantu mbara bakonya bateye abantu ngo tubabwate ritura ibintu biri byatu abantu baruri kibese kabisa abantu kerenga ke baru transport bate gutwa ko babwate ritura ngo bamure kwerere gumure amare mayina achit ebinde biga byiri kinga kinyinge etake eida abantu bakonyu ndimo mangana yoye gusa abantu batebe babwene justice reconciliation yakoro abantu bakonyu emotionally psychologically babwene ba move on ibagari ko batebi baganye pakabona umuntu atari atabwat kende so nje ntagete ko tebe direction ibere onyoko konyu kuri bali bagoteba mbanyare ko bakonya babakonya insta bonoiga amangana yego yo kunya kubeka abantu baganye bagendere kurwara mono mbuye umuntu ebe buna na umiete limo kubwakonya kuminyuriri yote esikere kinga kisababu tekunyara gokonya mbakunyara gokonya kuru umwaka w'igiri w'ibirene 2020 umwaka 2007-2008 wikabono imyaka nemingi yaite imyaka yabere by imyaka inemenge gwikira boniga kaki none ji records cyabekiri cyabanta abanga uyu nakorera tubo nakorera nkito keboniga ikira abandi basiriyo bugima bari bakibwate gwikira boniga tange esere kanoro kina nebonete kwenda hulsamuli etebena ande yake bali mu arenga segete whether bali abayibuli bawo basirire gije kwale ebakane hulsamuli ninyare kanoro cya sebona ase korwa senkariste na bure commission ebinde binge bikubwatikana no basaidi bali baro mangana abete 2007 abantu basiri certificate bakasiri kiregendo
bono nonya goteba igo kunya goteba naba igo goteba siasa baratumie kunya goteba nto to bakonya egero wakechikura ite election yindeje egendo kerera isi okora abantu baito tikabasabara basabana amabera tochake to move on lakini oyo obwate rights obwate document obwate ibintu goika yoriti gatebenga ngaya kwamete tomokonye tumusuki lakini nyo tubwate document ase myake yaere ebindi binge igobiragere ko abantu banyakurwara chiko inumna Amnesty International mwa kurwani kuru myaka ya maiga nanye ko nyoro turaso bonya kirogogo kubwat injinere ba kurba hari kurwanirira abantu aba post election violence injinere kurumaiga bari ko barwanirira in one way or the other ekigara onye violence yozipi no era any form of violence ndiare ngorase during mangaji fracas chitsegi injinere bari ko barwanirira kurumaiga nande bakabwati siasa mangana yebina wikera ande akesi batenete Amnesty International njanya gotena ko konya abantu kubarwanirira akiyabo osa kunyo na karenga kiyaba ya maandamano Amnesty International oyatenena zikurwa chi statement ko eresa koteva ngabantu batakiri bakore picketing bantu batakiri baerese michano yabasere batarigo abazigari bakubarinda bakore amandamano gichamba sarikende kyunde so nonyene ngakichi cyamaga akarojin akichi abantu chigo tajerwa inze goika Amnesty yatenene n'abantu abega chinga kichons nandogendere bakaboneka nagikiagara nacha koteyya abantu even nonyene ngakiyiga ya matuko 15 limo ya gender ya koteyya inzigo ya gender based violence no koteyya abantu nga kero mundo tikatomenye kero mundo tigasike haki yo mundo nde tomenye no murembe biamono kigima Esbon Momanyi watching live from Nairobi Rongai nikondani hadi tamati biamono kigima hai John na autore amo ase omurobelio omuya emagoroba yabono uyo kurukwa Arogo Chris biamono kigima ase oguturikira gochagaga nayo moncho murire na boturikira elio togendrere emagoroba yabono bono twara kwanirago ekerenge kanene ne ke kia matuko 15 nomo yo kurwania gose yogosege to gotiga wejisegi chegenka ayo ya chagete mambi yako yarali tukuria mambi alimo gukora ase kalende ye gose amatukaya ingi mo gukora ungi kurumwa chagete litukuri tangani paka mambi mo gukora ninki mo akolire na ndekerenge kanene ninki kere omuralia oisakurigereria esenzengima yes sherete yo egokoro amatuka mange 16 nusu mutinyi munaya bunaya nonye nesuku kuna amatukabere ne amatonye kirege ntoke gokoro itukuri mutukabere ekero amatuka 15 limabe kire nenzengima talikenye okigare nzengima yes igemine tingeme cyane nakortake nero ekero abantu bawumerete nzengima bakareme cyane nero yichisegi cyakerengera bagateba tigato twale enchira togo teya abantu baito batigechisegi era ondieye goyarenge koteya abantu batigechisegi batumie kero gento babwata bakachibese goterendi chisegi chikochia sabangina na bana jinyaruka ekinga kiyega tojagete litangani gote golikia abantu partners yes batokonye gusambasha ujumbe tokatebia abantu abatangasachi tokateyichi university burabona kwarale wiki yaera o vice chancellor kesi university professor Nathan Ogechi na kwana agateba obobe bwa chizegi cyanga na tokakora chi etaro ime yo cyo busongo bune university na kuriya abantu bandi neri tukurinere tukatware outreach y'abantu ba community gochicha tokwane buna banta abamo bune familia yamo ngakitoko kora totene n'ikisegi tukarangiria abantu ku Nairobi SGBVRC ko patenere tamangana gender based violence center ere Nairobi tukarangiria mu obusondo ku John Chege agacha gosomia abantu akwanira abantu abateye ubube bwa gender based violence komenda bakamangana yo gusara abana kinyaruka tukagenda amangana renge marani rakugo ase sikom yabangete na Sweden na ense ya Sweden kubanga kote yabantu igoro yobobe bwichisegi cyanka so asa matuka yayiga gotwabwate omurobelyo bukubanga litukazerituko kuba kugambera igoro ya
kere obobebwe esegigete no inki akoreta ase mwanya bantu na indi inki obuya bwo kotwara ense nenka emenyete nomorembe ayina aramangana manne twara gokora ase 16 days of activism koteya bandunga ndotakire kero umuntu atenene akanenga yaya tigesegi yaya tigakurwani umungino yaya tigakurwani mamu mino yaya tigakurwani muswati mino yaya tigakurwani umwana tigabanda abaga bakine emotionally babebuya sababu abantu bari bwate kisegi kwarira abantu rero bakwengenda sana nabasacha sababu umuntu ayo kubategerera kwarira abantu bakunywinya sore kabisa singinje basinyirungi bagakora babere kisombi so enze ya sarikire abantu batigere gukora gasi abantu babere abantu banyura maruba katamaiti indi bwakite indi bwirete igondo bwatinze mambi ndo bwa generation abantu abangena basinyira konyora abana abantu bachakire umwana umungeno ko ukumuka mu murogoja watanyore di mwana aina mangana Mamo serio ka konyora umwana onyaruka oboligwa indi mumurone ka konyora abana so abantu batakere bamanya omwana gutuka omumura ni responsibility y'umumura b'umungino yu wose bwe family yu konyora umwana omumura so tutagetekira umuntu tokore oboera ni buku understanding umwana atatugeti so umutoko bekera magoso ekero umwana to kenyaruka umutoko bekera umwana oyo nabwata magoso sababu abana tuza kubarigereria abana bonse babwate faida ere the same umwana nyaruka nabago gokonya asimaje simwana imumurara gokonya nande kubwa mano gokia abamura abangenje nimanyete nonje nande gurubwe kiweze kitu kinyinge nekitoko genda tuburinga leta buna tuliga nande mwamye mesa abanda nyaruka bakonyora kibanyora kende akonye ngina byara akonye abana bamwabo nene nabakonyora umukiyo yubyokira abatugwete nga abanda bonse bare twese emesa kugamba igoro ya development umura abaiseke bakero umuntu acontribute atebe kiaro kitagera ko umukiye cyenjiwe tokubwatira nebintu byose bas inze yabwende good bono imbiro biri wakwanire nemenge nakimoko nyora kibesa kyeino hande nakimoko ba accountable twese nakimoko ekigara imbiro biri muneye mogokora yugonchukana na kuika mutu alengira gite moko ba funded nakimoko nyora kibesa kyeino nainde nakimoko ba accountable into Amnesty International sako kwa na Amnesty yes yo ndorigo tumia chibese gukora ibintu tokora twisa gutuka tutagete gukora activity iko tukurike proposal egene Nairobi ba approve the budget yakor ku Nairobi mono ibintu tokora no go train abantu ko certificate na tobwate membership voluntary membership umuntu agaso abweka online register ko member ya Amnesty naboko tswana 200 naboko tswana 1000 naboko tswana 2000 asomwaka esabanda babande bono abatoko partner nabaro abande babale CNGO abande bari GCPO bunezembe CPO buna SICOM n'iki organization kinyingi ngonyora bari funding boneka rutoko partner na barabo kibeze kiri kigocha maybe nabo nagibago tumia for meals na kwa abantu certificate lakini ntubu na Amnesty International nambe one on one nduriko business yetu tari cross chibese business yetu no gotena nabando konyora haki cyabo na kuba support so emotionally psychologically nene isa gotoka ngomuntu naro tagete financial gokonyo ne mangane chibese tokuri kicho organization kindi kikonyora funding ya chibese because njiro chiko somia abana njiro chiko ibintu miroro togokora na kitoko togotebera tari yabuye gukora gukuriya abantu bandi bari babwate funding bari babwate parking ya international twakora bono kira abantu babwate injira ya bagokora na kitogokorera partnership okay ebitango biri byabere meja bitango biri origero cyena ebine byagere parabs motraikera kise mo chinyinge mbiri byuratebe ebitango kenene umuralia ne culture yo mugusi omugusi igaro umuntu utari tiare gucenja egenda gukora igagogote ingakora n'abasukuru abasukuru kizu cyara gukora kurumaega kubori wate bigunga anye go kubori soka ke kogara tutagire ko ama kine gente ketangani
egento gia kabere abantu mbaraega tubwate babwende kutulindira amachiko bari serikali yaire responsibility yo kutulindira a community ne welfare ya community obosera we community abasigari assistant chief abachivu n'abantu babere abantu bari corrupt anya kwaru chibese neba naye waitwa naye kwagosa inamba ya gatatu namangana ya oboichorero guchi P3 okay P3 chitakeri guchorero nyagitari lakini polisi yakwerwe police baikireze bago batageto oruchi obaye chibese omaya guchorero P3 P3 yamaya kogenda engakio ogota goika nyagitari chi ewe banja abe gutubura abantu ba sexual based violence abantu bagotubongo ndarwe twebe bosa bayichore guchibirire bosa lakini bado gokora nyagitari chibese nchitakire obutaka nigo buri goro ando bari kunyara gwakana bintebi egento kyakane abantu bamayeti ignorance abantu bamayeti pakekerere haki yaye tamanyiti mona abantu bari na maisuku sunu woba baho bayate mugambinga kyago cyakora basigari ngumbwata bari amangana yo ogotamanya achandira abantu bagusi kerage inamba ya gatano no neji distance services chigutoka P3 guchiri gu PFRC form turi guchiri gu dispenser gukichiri gu district hospital nebintu binde bona abantu bachikurigere kawo chogende ngakiwo cyakokora nande go goikora amaswali abasigari bago kobori ngakikwabe gete cyanga chizaire ngacyarenge bago sekera ngayo mondo rio bo gotebo ngaye kwa boli go maswali go kwa nyagitari engakiere ngakientambe abanyagitari bakwera ndoli kwa genda level 6 wate gogendo akane ne simi tomanyete gwakana na simi kwa wate gwakana gwaika kwa bekere ni so chi process ni chintambe pako mundoro ranga yolindi ndaga kwit tigantige na linde onye ba onye gichavatangite abantu batoka batwalire uburwire abantu batoka batwalire trauma abantu batoka batwalire stress depression abantu bono bagotara babise tamangana amaote ale amanges chinkoro singencho ebitango byokonyora haki ikobire ebinge nandi bimukirire goromono bono tuligire mu rero ni tuko ekyombe gyo kurwania obukurumikya Ethics and Corruption Commission kyareko ligereria nabo igo gukwanira mono igoro yamangana iyo bukurumi mbuli guchikwera rero na mambia mbuli guchikwera Amnesty International nebyombe binde binge inkibigo kora bono egere biase ni process yokonyore P3 yokwane kinga a distance between asomonto atibongerwa na sauchikonyora services yeche eithango kere gose nkokorwerebe bwango egendo twa chakire de organization chinde nambe ya mtu atwalire injira yo gukora psychosocial support gukorera abantu counseling services cha counseling is expensive lakini abantu baitu bagakora counseling bosa bali victim namba ya kabere nigo tugutena n'abantu bari banyorero n'amangana yaga nendi nabo tugwakana kibese cya bitrionye kitakire nonyine transport kinga kikine nabo tokwenda baka kotini konyora ndaraswa Amnesty ona kabere ekyombe ko kwa Shield for Justice ko twagatene n'abantu twababekase bagwe kambye bakobera and kuroro twabachibese chiko ba support ko bororekere kine kikendret na ko bachibese chiko genda court na kuirana bono ga ebintu buna birese ngencho tutari ko kudirina chibese moja kwa moja egendo tokokora jiri faro nkonyore michandasire nate yonye stera sikom onye nunga kingote onye esnas bwenzembe onye no abantu buna bale kire chigurubu buna chinyinge alafu nendere ngogenda tore twa address ngogenda tore court one on one twa gamba twa boli chi court registry twa gamba ne twate even in court twateba interest yitase ebine bibire so ngogerere bintu byasika bwangu na inderende egara abantu baitu barra mbabwata abantu bagotarna barabo esabali yo kuri haki yabo
twarorire na government institutions na chindi chiabo chirabere bitango aso kole bintu tebe sim police corruption na boy no ni nyegetari sometimes chindi chikweli ndo alimna mwateba egento gya culture is a way of life natomenyete asenge njo tokwera niegete oyo na etuno mwibuli one na njenge rio mwana one tonya kuonjera culture tego cha kwera mambia enjira nkorengera limuno mugusi tego cha kwera mambia nga yoro chitorochie ka gukora kisegi chegenka ebe na mangana yaba subati gutibongo na bana banyaruka gusarwa ebe na mangana yukurwaniwa ikuru ya maremo ebe kende giyons culture no ere na intwe and it's going to take a very long time go ikatu woncheri. Where are we going to be in the next 5 years na culture ito, the next 10 years na culture ito? Umurali John. Yeah. Kera bantu mbabate culture. Baka basungu mbabate culture. Bono culture ningi ya sana. Yeah. Tatiga chi culture chiri chikogera abantu bamenye buya nago kina bale abantu obongo boli burungi abantu banchaine abantu bako supportani. Na chi culture chitakira abantu batware nago gacha. Culture ekogera omwana nyaruka akorubuna baga koriru emyaka 100 yairire ngegere asarwe tabasa gukwana bakoruchi nkabi mbakwana mbaya nyora access ku mugondo no bakorema na bako torichai na ubare ekero production ekero tukurigeria mangana yo production farm go bago kora 60% lakini access yo bolimo gutwara bolimo abantu babwato bolimo basubata babwato bolimo igere masenia percentage 1%. Asa abantu barabataka abangina bare 55% yasobotaka tari singe bari mbabwati resources bariko control resources mbabwati mbago kwana kende igore ya resources so togoteba culture yetigebe nindi tigebe buna mangana yo gusara bana bamura nigebwate faida ya kiafya lakini mangana ya basubati igabwate faida abwate amadara among sababu emotionally okonyora umwana oyo health wise yago chikutwara mangana bono chiraiti right ya health yoko make a decision ebinde binge igere yoko gero musubati akandamiso so togoteba culture chiri binde biya byo gutuga chombe nonyana abantu bare bakore culture yo kwiba chombe batigire reading ya tigiru bono nyabantu bare ko kuri chombe asinjira ya reading batigire onyaba mansai bare ko abaturukana babokoti bare ko rukiya baswati mono na mono basudani tinamba cyabo cyera ni tinamba batigire bono nkiye kere gusi kere kogera ingi kera saba swati bagusi getakire sababu abantu abatogote abantu tagetibara basubati bagusiba sababu yo tasari ndo mutagete lakini rero amangana ari abate abantu kunyo basubati baisiko nabanyombere bagere no bara bakamba no bara tu arego teba ndo nyoma siko rero ndo nyomete so nkali taki eye yo kusara faida ya iniri yui kaboniga yamano tigandare montana rule chronology getega a man married a working class lady when recently a man was employed. Now he has said the lady to go home with his and sell bananas. The lady has refused to stop working. The man has refused, is not providing anything to the children. Kata jina mangana ichi kianga tutebe asokanya romo subati abwate gosenegasi musaja tabuati na ende parapsi kerego ikasegete musacha nyole meremo manegoseli musubati gochina gendaka ojikobero no mungina gosene ngade that is a form of violence, isn't it? Ekero ara muline rights chiaye na kogera arwe asale na ende elinde como discipline omulina asoko provide for children and for the family. Do you come across such cases? Amangana ina aruna chakiriti dateva ntubuwa economic violence. That's it. Omuntu onye muswati okakore mirimo uchite skuru akasomewa okamunyoma kare mirimo tikakore mirimo onye ochiro origiri mirimo onyori tikakore onye mugako kokore gas tigamangana aringa ngomuswati goikabereka akonyo kokore gas yakore gas yanga ngamuswati okogenda gusigo chikokore gas sikongo serikali bono nonyonyo tagete go serikali no mbugo tago serikali no serikali bono tigabantu baye guribaga onye ne mirimo bariye
onye no emeremo ba tali nga seri kubona atene ni wemere magane ngaji kumurageri ekara kwa manyomete kwa manyore to kamureta town yes kwa mata ebiri origiriye gasi bose mwarigiriye gasi yatoke bona kara ko mata yagende ararengere rende utata ko na nyombe utata nyombe so tigato utware space yes yoko tigera kero monduri bagari aye ari musbati otebere ni transfer tagende nka tiagendeka kirata gete biko tari abetereriu transfer go betereriu montaji ko kore mere mwaso tagete terigo kolino monte ndagera abana no mukungo senge njota geta BF in a certain way is that violence violence yes right to ndagera na right to even security abanda ba okwanyore to kare to muchiwe yes mbale mbatakire baragere batakere barare batakere basoye nyomba ebintu byonse batakere bahegwe so kumulina nganko more punishment nganko linoro mwana ndagera ukulina mwana ndagera teri punishment teri form of punishment no kumulina haki yae okay biamono libori ndete kuburi ali mali ndete kwainda apwenjera kitaiga James Onderi akuburi umuralia mbori omogeni oyo omorogie kerabu atirwe ninki abonete gukorerwa nale konyora Onderi nale kumuboria ange description ibona omorogie akorekana sababu na tuchaka turangiria abantu bonse pito tebenga toligiria omorogie muntu tayora tebona omorogie ale nainde okubwatu pomorogie nagenda bonega nale kunywa marua bwang bongir ndare ntinde chisango cha kuboka abantu bakonyora igo baramanye ndomorogi gusendo murebe namba ya gatatu omorogi oyo onye ko mubwat egenki akorogera ogwete kanga ngwamo korregento onye mondore onye ka bwate chi shetani chi korgworogi sababu omondo yonye no morogera kango gwitire wakure bono onye tara kororo njo ko mokorero omuntu chandege to bwate michando ya so njaso kugani kwa nengolinga omorogi onye gakaroro omonyo omoreto muira sekigambero otebe no morogi lakini urubo saidi wako tebe no mwete ara morogi sababu we provide obo saidi number 1 namba ya kabere onye morogi kororo na bwate right yo komenya bunore bwate right yo komenya wono lyo umurali joro abantu bali gato ko ibintu binga no obora bivuga nabo ebibe to bwate abayitimbaro abayibimbaro abantu bwate kero monde kebekiya ngitu abakorera ababonsi bi tutaka korora moro ai jendengere dinga justice ke korkero mondo kero mondo aguli bagaria yes biomono kigima kero tolengere tijuko kora boniga inki okero tumeke kamera rio kwandira ngo mugusi bwensi pi ole meyor konkorwo gusi Kenya nensengi manko bwate kanali nemirobiri ino Amnesty International nabwo cyigi kimwa bendere kurwania nemirobiri mobegete ukigokora asamutuko alibosyo sedai ya munene suga humorera John byamana seri baka kombeka Sendis TV yes okwanira abantu baito nambeyemo igonda gete kurinira abantu bons ba twabwatira na samatuka ya 16 Goruania na kweresa abantu bobegwa gender based violence oyo mobile professor Nathan Ogich vice chancellor Kiss University na Kiss University staff na media house response igesa DCTV chance yes abantu baitu bagusi two wrongs don't make a right bantu gukora amakosa babiri temi amakosa ayo asirire onye muntu kogoseire gayana kwana buya guse muri y'umuntu kabere umuntu gatatu mukwana asobwamo abagayane egendo kende tuamanyire asoba semi bwarero nga abantu batusumbuye tutari bari tomenya tuna barabo n'abantu bari batakere ko turendera amachiko bona bachiba assistant na institution yecho tigato akege tuliekene to akeli yogi no nyina kerto ko nesi barasa tote yabantu baito patene nebo kongu kurwanira haki cy'abantu bamento turwanira haki cy'abana turwanira haki cy'ababoraka haki cy'abantu abatakanu haki cy'abantu kabantu bonse tubwatere bene community tindi cya developer esengenjo bakore babwato obwamo bose kuri yabahoria bari kurwana bose kuri yabantu babako kwa bayikoyo baramo bagerire barosire ebyombe kibengi kinyinge tole ni cy'abantu abo
Chiyo society to chinyige cooperative society chi saving chinyige de chabantabo singenjo baro chobu yabo kubwaterana bakachama mapema egendo kende abana baitu to gukina bono nigo bagotulgire bina to gukina onye tata na mama bakurwana kuika abana barwane tigatulgiye njera yo gusolve chi problem chinyomba chitu abana mbatwara ndoba chirole model chimbe abana bagocha goteba tata tari kuita mama tata tari kura mama tari kura matata bono abana bakora abana bakurwana singenjo ababuri twabanyene tutebe bikamobe tuza kuregereria ase oborai bwe serikali kuru national government paka county government chisegi chiroro na tuchakira county government ya Kisii chisegi kabisa bo mubori bwa leadership tiboyo abantu batigere umuntu agogusa ko kivyake yes that is bad example presidents legacy ya bantu gendungu yo baratebe bagocha ko nonye no bisi services batakere ko koru gokonyora bari konyora abantu bare appointed to position esingenjo bare ba etwe engakigete bone bintu bya change royalty ya change kidogo abantu abo bari ni opportunity yo gusava abananji tuza kurigera national government kwara rero ngutinji bare amangana banjira abantu anga umuntu natuka onyorekana amangana yo bukurumi ndabagotenna chikura umuntu natuka ka bwata magosa ethics concerns chapter 6 integrity issues parliament abantu tubwate batakere go turendera amachiko baroseti amachiko nandi ngo yachinji bare egarafi abafifi so twataka tubori abantu bonse asomo tumanyeriyo kanga ehaki yao ne haki yao tari mangana no muntu gwikinguru kingana naki kagoye tacha akegeturi n'abantu bonse bamanyanga haki yao yere yao gogutache yo muntu nde haki yao yabere bosa gwika mogende kotini so orende haki yao ne yaki yo muntu mino oyerende abayibuli baito tubarende tuba support nonyene kero bagotire abantu barabara iki position batosike nende tubasike oba amaskani igakoba and tari turiko kufosi abantu bagosike bunaye no nayekerage na kirenga nonyene simba engaki ya nkwerere yokere kwaerera uborigo sha kwaerera watina na ujumwena simba kindi cyatuka tutwariribaga yokoruribaga abantu bandi nabarabo entakana etabumbe egere mukungu matakano arokwe entingana asama tukari mutwe yamara kigima onde na atake namba yawe yesimi norwe namba ya yesimi asoli uratake kugoikera Notaka kurui namba yawe yesimi gose obisigete ase baraba ikere SSMA ya mangana ya Amnesty na kende Amnesty International to bwate committee steering committee bwate chiloya ibero loya ya mekuru kwa David Buyak no yondaga ku Choice Nyandro to bwate mungwana no kuru kunyambati ole sobere Masimba to bwate musubati ndo kuru kumasi sobere Marani pono tora abange awe valende as chairman nabonda arwe namba yane but aturata toruchi namba cyabanda bayiga bonspi ngakia mutwe egero umuntu agotuka kabwate challenge anyore ka nabatoko mukonya nabotole orro gokonya abantu banyore haki cyabo ndorigo kikobisa kwibisa magaga yakende namba yane 07 33 34 41 47 Mwanchumuri namba yo magani ito igere enoti sano na ibere isato maragatato inye marakabire eyemo inye isano na ibere irore na indonyo kwa turanyore karamu ligino ne likara ligino ne gete sigikyo koboko kabisa igeri ndolike enoti sano na ibere isato maragatato inye marakabire eyemo inye isano na ibere biamono kigima mwanchumuri lia karondo chebire bitu bya myokire kigima tegato kolerega igato tebena ankyo kande na ndito chukukwanira mangana mange rero nigo tolengino mugeni okurukwa Henry Okari Omweri oyo nigaro munyakero go bwekyo mbeki Amnesty International asorosagia ruworo gonko rwagusi na bobono twakwanira mangana mange gati yabo igoro ya mutuko 15 nomo iyo kurwania gisegi che egenka ayubono aguchikoera lituko lihankyo tokwanira mangana mange ayande onyitoro chimoro video yo so Facebook gali NDZ TV News Digital
so YouTube Ndizi TV News elinde oligererie wiya kegima tigana ntokora mangana nde angabuna ya iga ekero nyasara tuanchere ijerabe ejumamosi egocha iga ase television yao ya Ndizi TV ase omurobirio obwekeumbu igo ikashinga kiecho biamono kegima incho nigonkoro kwa John Kebati nigo twarenge na Petra Mokera nerabono orobirio murobirio yo ugoikoikire chinga kiechi biamono kegima biasa biamono muralia biamono thank you so much biamono